Assemblage du moteur. Commencez par assembler le joint d'huile du vilebrequin. N'oubliez pas que la face de la rainure reste à l'intérieur du moteur. Utilisez un outil spécial et un marteau pour insérer le joint d'huile. Vérifiez la rotation libre et le jeu axial du roulement à billes avant de l'insérer. Lors de l'insertion, n'oubliez pas que la face numérotée reste à l'envers. Utilisez un outil spécial et un marteau pour insérer le roulement à billes. De la même manière, vérifiez le fonctionnement avant d'insérer le roulement à billes du différentiel. La face du numéro doit rester à l'envers. Utilisez un outil spécial et un marteau pour insérer le roulement. Insérez le joint d'huile de l'arbre principal à l'aide d'un outil spécial et d'un marteau. Insérez le joint d'huile de l'arbre de démarrage manuel à l'aide d'un outil spécial et d'un marteau. Insérez le joint d'huile du différentiel à l'aide d'un outil spécial et d'un marteau. Vérifiez la bonne mise en place du joint d'huile. Insérez la rondelle de butée. Utilisez de la graisse pour maintenir le carter en place. Assemblez le vilebrequin. N'oubliez pas qu'une seule clavette restera du côté de la magnéto. Utilisez un marteau en plastique pour s'assurer que l'ajustement est correct. Vérifiez le demi-marquage du vilebrequin avec le carter. Insérez la rondelle. Assemblez le pignon de grappe avec l'arbre de renvoi et l'assemblez avec le carter. N'oubliez pas que la marque de coupe doit rester du côté de l'arbre principal pour faciliter le montage de l'arbre principal. Sous-assemblage de l'arbre principal. Insérez le circuit à l'aide d'une pince à circuit externe. Placez le levier de vitesse avec la bille d'acier et le ressort. Insérez le collier sur le ressort pour le bloquer.
Insérez la rondelle. Insérez la croix en la faisant tourner pendant le montage. Veillez à ce que la surface projetée reste du côté du levier de vitesse. Fixez la tige de guidage sur le levier de vitesse en la faisant tourner dans le sens inverse des aiguilles d'une montre. Assemblez la tige de guidage avec la rondelle de blocage à l'aide d'une clé plate de 10 mm. À l'aide d'un tournevis, martelez la rondelle pour la bloquer. Insérez la première vitesse. Veillez à ce que le cliquet reste du côté du levier de vitesse. Insérez la deuxième vitesse. Faire correspondre la surface de la croix avec la surface interne de l'engrenage. Insérez la troisième et la quatrième en faisant correspondre les surfaces en conséquence. Insérez la rondelle et le circlip à l'aide d'une pince externe. Assemblez l'arbre principal avec le moteur. Ne pas oublier l'encoche de l'arbre principal. Insérez la rondelle. Assemblage du carter principal. Lors de la fixation du roulement à aiguille, ne pas oublier que la face marquée doit rester à l'envers. Utilisez un outil spécial et un marteau pour insérer le roulement à aiguille. De la même manière, lors de l'insertion du roulement à bille, ne pas oublier que la face marquée doit rester à l'envers. Utilisez un outil spécial et un marteau pour insérer le roulement à bille. Utilisez une pince à circlip interne pour insérer le circlip. Placez le soufflet en caoutchouc. Assemblez les deux plaques de ressort. Assemblez la plaque de maintien avec deux vis. Serrez les vis à l'aide d'un tournevis à tête Phillips. Assemblez le ressort avec l'arbre de démarrage manuel.
Assembler le siège du ressort de rappel. Appliquer le circlip. Assembler l'engrenage de démarrage avec le carter. Assembler la plaque d'arrêt avec la vis. Serrer la vis à l'aide d'un tournevis cruciforme. Mettre la rondelle pour l'arbre de démarrage manuel. Insérer l'arbre de démarrage manuel. Il y a une marque de coupe sur les deux engrenages. Elle doit correspondre lors de l'assemblage. Fixer l'arbre de démarrage manuel au carter. Assembler la vis du tube de reniflard. Serrer la vis à l'aide d'un tournevis cruciforme. Placer le joint torique sur le carter. Placer le piston et le ressort de décharge de pression d'huile sur le vilebrequin. Placer deux chevilles. Assembler le joint. Assembler les deux carters. Utiliser un marteau en plastique si nécessaire. Les deux fixations du carter sont constituées de 3 boulons du côté de l'embrayage. Leur longueur et leur taille sont différentes. Serrer les boulons à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Appliquer un couple de 0,9 kg/m à 1,1 kg/m. Le carter principal est fixé par des boulons du côté de la magnéto. Leur longueur et leur taille sont différentes, comme indiqué. Posez les boulons. Serrer les boulons à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Appliquer un couple de 0,9 kg/m à 1,1 kg/m.
Insérez la fourche de marche arrière. S'assurer de la présence du joint torique. Insérez le pignon de marche arrière. S'assurer que la rainure reste à l'extérieur. Insérez le pignon de ralenti avec la rondelle. Assemblage du différentiel. Placez le boîtier du différentiel sur le manchon. Insérez le joint torique dans le planétaire. Insérez l'engrenage planétaire. Insérez l'engrenage satellite. Insérez la rondelle et l'entretoise avec l'engrenage satellite. Fixez la goupille de verrouillage dans le boîtier du différentiel. Insérez le joint torique dans l'engrenage planétaire et le fixez. Insérez la couronne. Insérez la rondelle de blocage et le boulon hexagonal dans la couronne du différentiel. Serrez le boulon hexagonal au Serrez les boulons à l'aide d'une clé à douille de 13 mm. Appliquez un couple de 2,6 kg/m. Insérez l'ensemble du différentiel. Veillez à ce que les dents de l'engrenage correspondent à celles de l'engrenage de ralenti. Insérez le levier de marche arrière.
Appliquez la goupille fendue. Utilisez un ciseau et un marteau pour insérer la goupille fendue. Assemblez le ressort de la marche arrière. Vérifiez le bon fonctionnement du roulement à billes avant de l'assembler. Assemblez le roulement à billes avec le couvercle latéral du différentiel à l'aide d'un outil spécial. Assemblez le roulement à billes du compteur de carburant. Utilisez un outil spécial pour assembler le roulement à billes. Assemblez le joint d'huile à l'aide d'un outil spécial et d'un marteau. Appliquez le goujon sur le carter principal. Assemblez le joint. Assemblez le couvercle latéral du différentiel. Le couvercle latéral du différentiel est monté avec 8 boulons. Leur longueur et leur taille sont différentes, comme illustré. Insérez tous les boulons. Serrez les boulons à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Appliquez un couple de 0,9 kg/m à 1,1 kg/m. Appliquez de la graisse sur l'engrenage du compteur tarifaire. Insérez l'engrenage du compteur dans le boîtier. Insérez l'adapteur. Posez le boulon avec l'écrou. Serrez le boulon à l'aide d'une clé ouverte de 8 mm. Appliquez de la graisse sur le pignon du compteur d'affranchissement. Insérez le pignon. Appliquez le joint sur la position de montage du compteur. Assemblez le compteur avec le moteur. Lors de l'assemblage, ne pas oublier que la bague du pignon doit rentrer dans l'encoche de l'arbre principal. Appliquez l'écrou. Serrez l'écrou à l'aide d'une clé à douille de 10 mm. Assemblez le commutateur de marche arrière avec la rondelle.
Assemblez la jauge du côté du différentiel. Insérez la chaîne de distribution. Assemblez la plaque de guidage de la chaîne avec 2 boulons. Serrez les boulons à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Appliquez un couple de 0,9 kg/m à 1,1 kg/m. Assemblez le segment d'huile inférieur avec le piston. Assemblez le segment d'huile centrale avec le piston. Assemblez le segment d'huile supérieure avec le piston. Assemblez le segment central du piston. Lors de l'assemblage, ne pas oublier que la face marquée doit rester à l'envers. Assemblez le segment supérieur. Lors de l'assemblage, ne pas oublier que la face marquée doit rester à l'envers. Position de l'espace entre les segments de piston. Commencez par placer le segment d'huile inférieur à 30 degrés du côté de l'échappement dans le sens inverse des aiguilles d'une montre. Ensuite, placez le segment d'huile de l'expandeur du côté de l'admission comme indiqué. Ensuite, placez le segment d'huile supérieur à 30 degrés du côté de l'échappement dans le sens des aiguilles d'une montre. Placez le segment central du piston du côté de l'admission. Placez le segment supérieur du piston du côté de l'échappement. Lors de l'assemblage du piston, ne pas oublier que la marquine doit rester du côté du carburateur. Insérez l'axe du piston. Appliquez un chiffon pour éviter que le circlip ne tombe à l'intérieur du moteur. Appliquez le cercle de l'axe de piston. Ajustez la position du circlip. Retirez le chiffon. Insérez les 2 goujons. Assemblez le guide-chaîne. Insérez le joint du cylindre. Appliquez de l'huile sur les segments de piston pour un assemblage en douceur du cylindre. Appliquez de la même manière de l'huile sur le cylindre. Assemblez le cylindre avec le moteur. N'oubliez pas que la chaîne de distribution et le guide-chaîne doivent traverser le cylindre.
Maintenir la chaîne de distribution à l'aide d'une tige magnétique. Insérer le goujon. Insérer la douille d'huile. Assemblage de la tête. Insérer le siège inférieur de la soupape. Assembler le joint d'huile de la soupape. Insérer la soupape d'admission. Insérer le ressort de la soupape. Ne pas oublier que la bobine serrée doit rester en bas. Insérer le siège supérieur. Comprimer le ressort à l'aide d'un outil spécial. Insérer les pinces de serrage. Fixer les pinces de serrage dans la bonne position. Retirer l'outil spécial. Vérifier la bonne mise en place des pinces de serrage. Assembler également la soupape d'échappement de la même manière. Insérer l'arbre à cam. Utilisez un marteau en plastique pour s'assurer de la bonne mise en place. Insérer le culbuteur côté admission. Insérer l'arbre du culbuteur côté admission. Ne pas oublier que le côté fileté reste à l'extérieur. Insérer de la même manière l'arbre côté échappement. Assembler la plaque de verrouillage avec le boulon. Serrer les boulons à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Monter le joint de culasse sur le cylindre. Assembler la culasse au moteur. Extraire la chaîne de distribution de la culasse. Fixer deux boulons pour maintenir la chaîne de distribution. Appliquer une rondelle en cuivre sur l'écrou de la culasse. Poser l'écrou de culasse. Serrer l'écrou à l'aide d'une clé à douille de 12 mm. Appliquer un couple de 2,2 à 2,5 kg par mètre.
Serrez 2 boulons de tête. Serrez les boulons à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Appliquez un couple de 0,9 kg/m à 1,1 kg/m. Assemblez le stator de la magnéto. Posez 3 boulons à clé Allen. Serrez les boulons à l'aide d'une clé Allen de 5 mm. Fixez la bobine du pulsar. Serrez les vis à l'aide d'un tournevis à tête Phillips. Fixez la gaine du câble sur le carter. Fixez le coupleur de l'interrupteur de marche arrière. Fixez le clip de fil avec le boulon. Serrez le boulon à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Lors de la fixation du rotor de la magnéto, ne pas oublier que la rainure doit correspondre à la clavette du vilebrequin. Assemblez le rotor. Posez l'écrou. Serrez l'écrou à l'aide d'un outil spécial et d'une clé à douille de 19 mm. Appliquez un couple de 5 à 6 kg/m. Calage du moteur. Le rotor de la magnéto tourne dans le sens inverse des aiguilles d'une montre lorsqu'il est en marche. Le rotor de la magnéto comporte 3 repères. Le premier repère indique la position supérieure du piston, le deuxième repère indique le calage statique de l'allumage et le troisième repère indique le calage dynamique de l'allumage. Faites maintenant tourner le volant dans le sens inverse des aiguilles d'une montre. Faire correspondre le troisième repère avec l'encoche. Déposez les boulons de l'arbre à cam. Fixez maintenant le pignon de distribution de manière à ce que le repère du pignon corresponde au repère de la tête. Serrez les boulons à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Assemblez le couvercle de l'arbre à cam avec le joint torique. Appliquez l'écrou. Serrez l'écrou à l'aide d'une clé plate de 10 mm. Appliquez le joint pour le tendeur de chaîne.
Décompressez le tendeur de chaîne. Insérez le tendeur de chaîne. Posez 2 boulons. Serrez les boulons à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Posez le joint torique sur le boulon du tendeur. Appliquez le ressort et serrez le boulon. Serrez le boulon à l'aide d'une clé à douille de 10 mm. Maintenant, desserrez l'écrou du culbuteur à l'aide d'une clé polygonale de 9 mm. Utilisez un outil spécial et une clé à anneau de 9 mm pour régler l'écartement des soupapes. Le jeu des soupapes à l'admission et à l'échappement doit être de 0,13 mm. Assemblez le joint torique avec le couvercle du poussoir. Assemblez le couvercle du poussoir. Serrez le couvercle du poussoir à l'aide d'une clé à anneau de 22 mm. Appliquez le joint du levier de vitesse. Insérez la fourchette de changement de vitesse avec la goupille. Assemblez la plaque de changement de vitesse. Posez 2 boulons. Serrez les boulons à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Appliquez la rondelle. Insérez le levier de vitesse. Insérez la goupille fendue. Utilisez un ciseau et un marteau pour fixer la goupille. Insérez la deuxième goupille. Séparez la goupille à l'aide d'un tournevis. Insérez l'engrenage de l'entraînement primaire. Insérez l'engrenage de la pompe à huile. Insérez la rondelle. Posez l'écrou. Serrez l'écrou à l'aide d'un outil spécial et d'une clé à douille de 19 mm. Appliquez un couple de 8 à 9 kg par mètre. Assemblage de l'embrayage. Insérez la rondelle anti-judiciaire. Lors de l'insertion, veillez à ce que la rainure reste orientée vers le centre de la douille. Insérez le ressort de l'anti-enrayeur. Insérez le plateau de friction réduit. Insérez alternativement le plateau de friction et le plateau de pression l'un après l'autre. Veillez à ce que la surface lisse de la plaque de pression soit orientée vers le haut.
veiller à ce que la position de la fente semi-circulaire du plateau de pression reste alignée et que les positions de la fente semi-circulaire du plateau de friction soient alignées à un angle de 120 degrés. Insérez le plateau de pression de l'embrayage. Placez l'ensemble du plateau d'embrayage dans l'ensemble entraîné par l'engrenage primaire. Placez le ressort sur la douille centrale. Insérez le plateau de recouvrement avec le boulon à tête hexagonale et le serrez correctement à l'aide d'une clé en T. Serrez les boulons à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Appliquez la rondelle. Insérez le manchon. Insérez l'ensemble de l'embrayage. Insérez la rondelle. Appliquez l'écrou. Serrez l'écrou à l'aide d'une clé à douille de 19 mm. Appliquez un couple de 8 à 9 kg par mètre. Assemblage de la pompe à huile. Assemblez le guide du piston. Assemblez le piston. Ne pas oublier que le guide doit rester à l'envers. Assemblez l'engrenage de la pompe à huile. Fixez la plaque. Serrez la vis à l'aide d'un tournevis cruciforme. Insérez la rondelle. Appliquez le circlip. Utilisez une pince à bec. Insérez la valve. Insérez le ressort. Mettre la rondelle. Insérez le circlip à l'aide de la pince à circlip interne. Appliquez deux joints toriques et le goujon. Assemblez la pompe. Insérez 3 vis.
Serrez les vis à l'aide d'un tournevis cruciforme. Appliquez 2 chevilles. Assemblez le joint. Assemblez le piston et le ressort. Assemblez le roulement à billes de l'embrayage. Insérez le collier. Assemblez le couvercle latéral de l'embrayage. Le couvercle latéral de l'embrayage est fixé à l'aide de 12 boulons. Leur longueur et leur taille sont différentes, comme illustré. Insérez tous les boulons. Serrez les boulons à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Appliquez un couple de 0,9 kg/m à 1,1 kg/m. Insérez le filtre à huile. Appliquez le joint torique sur le bouchon de la crépine. Serrez le couvercle de la crépine à l'aide d'une clé à douille de 19 mm. Appliquez le joint d'huile à l'aide d'un outil spécial. Appliquez le joint d'étanchéité. Assemblez l'engrenage à vis sans fin extérieur. Serrez les vis à l'aide d'un tournevis cruciforme. Insérez la tige de poussée. Appliquez de la graisse. Assemblez le levier d'embrayage et le soufflet en caoutchouc. Assemblez le boulon d'arrêt. Serrez le boulon à l'aide d'un tournevis à tête fendue. Insérez la rondelle en cuivre pour le boulon du tuyau d'huile. Assemblez le tuyau d'huile et le boulon avec le moteur. Veillez à ce que la rondelle en cuivre soit présente des deux côtés. Assemblez le boulon spécial et la rondelle en cuivre sur l'autre côté du tuyau d'huile. Serrez le boulon à l'aide d'une clé ouverte de 17 mm. Appliquez le joint du filtre à huile. Insérez le ressort et le filtre à huile. Appliquez le couvercle du filtre à huile. Posez 3 boulons. Serrez les boulons à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Assemblez le moteur du démarreur. Insérez 3 boulons.
Serrez les boulons à l'aide d'une clé à douille de 10 mm. Assemblez les supports avec les boulons. Ne pas serrer les boulons. Assemblez le couvercle de changement de vitesse. Insérez les boulons. Serrez les boulons à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Assemblez le support du câble d'embrayage avec 2 boulons. Serrez les boulons à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Assemblez le tuyau flexible avec le clip. Insérez la jauge d'huile. Assemblez la coupelle du manchon. Insérez la rondelle d'arrêt. Insérez le boulon. Serrez le boulon à l'aide d'un outil spécial et d'une clé à douille de 13 mm. Appliquez un couple de 2,5 à 3 kg par mètre. Assemblez le deuxième manchon de la même manière. Assemblez le joint torique avec le tuyau d'admission. Assemblez le tuyau d'admission avec 3 boulons. Serrez les boulons à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Assemblez la bougie d'allumage. S'assurer de la présence de la rondelle lors de l'assemblage. Serrez la bougie à l'aide d'une clé à bougie. Placez le capot d'air arrière. Insérez les fixations du capot arrière et les serrez à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Placez le ventilateur du moteur. Insérez les fixations du ventilateur et les serrez à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Placez les capots d'air d'admission et d'échappement. Tournez le moteur vers le côté du couvercle d'embrayage. Insérez le boulon du capot d'admission et serrez-le à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Tournez le moteur vers le côté échappement. Insérez les fixations du capot d'air côté échappement et les serrez à l'aide d'une clé à douille de 8 mm. Tournez le moteur vers le côté du couvercle d'embrayage. Placez le joint d'isolation avec l'ensemble carburateur. Insérez les fixations de l'ensemble carburateur.
Serrez-les à l'aide d'une clé à anneau de 10 mm. Tournez le moteur du côté du volant moteur. Placez le capot d'air principal. Insérez les fixations du capot d'air principal. Serrez-les à l'aide d'une clé à douille de 8 mm.